oma elu esimesele tandemhüppele ja ma olen päris mures. Nüüd on sinu kord öelda, et mul ei ole põhjust mures olla. Ütle. Tal ei ole põhjust mures olla. Markol pole stsenaarium läbi laetud väga hästi. Okei, aga seal varju all oli siuke tunne, et miks ma midagi ei tee, mis ma kurat kõik on siin, teeks nüüd midagi. Ma teen mingi palasid asju lahti. Näe veel.